Hey guys, murameze neza. Ndagarutse kandi kuri ya channel yacu ya Menya ivyo utari uzi MB cyangwa se megabyte dusanzwe twigira ko ibintu n'ibindi bigiye bitandukanye kuri telefone. Uwo mwumva ni je Morgan, ngarutse kuri ya channel yacu. Uyu munsi ndafitiye agatrick ku kuntu abantu benshi twihenda ko ku bintu vya Bluetooth na Wi-Fi. Abantu benshi bamenya iyo ugize nk'uko ukugura Wi-Fi ukugura na Bluetooth mu kuzugara, hari abantu bavyihenda ko bakaza gufyonda ngaha bakayugara ngo babahejeje, kandi murazi ko Wi-Fi na Bluetooth na location biri mu bintu bijya umuriro cyane battery ya telefone. Uyu munsi ndabazana agatike ukuntu mushaka kuzifunga atari mu buryo, kuko ngano uba wazugaye. Ego ngaho urabonamo ko ziba ziri off ariko ntabwo ziba zugaye. Uyu munsi agateke ndabazaniye naka ngenda bereke uburyo bigenda. Okay, uraza kuza inonya muri parametre ya telefone. Reka nce ino benshi bamenyereye ino muri parametre ya telefone. Araza ucenga kuri parametre ya telefone, cyo winjiramo ucuza ino munsi muri ahantu handitse location. Ucuza aha munsi ahantu handitse location ngaha. Ndaza mwese birimo muri telefone, nta numwe muri telefone ibintu bidakunda usibye gusa telefone y'amatushe. Okay, uraza winjira muri location. Je telefone yanjye ndiko ndakoresha nshoka ndabisanga ngaha anye kuri Wi-Fi and Bluetooth scanning. Ndaza mwese muri ko murabona kuri Wi-Fi and Bluetooth scanning anya. Abantu benshi muza gusanga handitse ko location service mu gihe telefone zaza zitandukanye, ariko je nshinga handitse ko Wi-Fi and Bluetooth scanning. Ako kantu kagira kane uvuye munsi uca winjirako. Aha niho wugarira Bluetooth na Wi-Fi. Ana kwanditse ko ati Wi-Fi scanning error apps and the service to scan for Wi-Fi networks at any time, even when Wi-Fi off. This can be used, for example, to improve location-based features and the service. Donc ngahanye bakubwira ko Wi-Fi yama yiteguye guscaninga buri application yose. Renga anye ibi bintu birashobora gukora umuriro muri telefone, kandi na Wi-Fi bagashobora kugira kwinjira muri Wi-Fi yawe cyangwa se Bluetooth yawe. Ahanye rero mu gihe bimeze uko uraza ukaca uzugara, niho ubuzugaye burundu. Uraza ugafyonda ko ukazugara, niho ubuzugaye definitivement. Uca wivirayo tayari. Ikiganone ikiwe ndafatiye no muzi cyari cyo cyukuntu dushobora kugara Wi-Fi na Bluetooth. Guys, imba uri mushasha kuri channel yacu, kanda subscribe hama ufyonde inzogera hama ukande tute kugira notification y'igano cyose nza ndakoreza cya gushikira kigihe. Kandi ndabasabe ikino kiganiro ama video yose nza ndakora muze muri ya sharing aba ya partage kugira n'abandi babashe kubona ubumenyi, babashe gukora follow na subscribe kuri channel yacu kugira nabo ubumenyi tuze turaburonkera hamwe. Mubikoze byo ari byiza cyane, ndabakunda cyane. Ciao.